Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Me 2025, roibaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así aññí Enam. Foóila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror sóhi. Nizor górot zai nofarí Mondur 6000 maincór ferecani. Dhahát mazé Cainar Komiunist Partir boiṭok. Bangladecór hókumotor aros intarnecenal zaga bañdíbar. Bidecór hóbor. Amerika Saudi Arob loráir malsamana besa kinar karwai. Indiyar toiyari Pakistánor hélaf. Israiler dron hamla Gazat zadde zahásor uore. Hóboror tosbir. Myanmar Arkan State Mondu cóorór Cueza elakat mazé 1300or uore gór asé dé éndila zaga ókkolot mazé Ruáingga ókkolóre farat mazé wafes di nofaribóu bóli hoói Mogór torfóttun hátiyar dóijje dé dhái AA torfóttun hoiyé. Endila becá-becí Ruáingga ókkol toitta asé dé ítararé nize baze górot zai faribólla Mogór dhái AA r hañsé aros goilleyó é zaga íinot mazé militari ókkolór plen hámla, dron hámla ói lusan óibou bóli hoói báhana diyóna Ruáingga ókkolóre Cuezat nizor górot zaito nodedde yiánolla bicí ferecanir sáte uggúa manúicor torfóttun Arkan Tribunot hoiyé, yián óiye dé Myanmar Report. Epril macór 28 tarikot mazé Cainar Komiunist Parti loi Bangladecór rajnitik dol Jamati Islam loi Dhakat mazé uggúa mitin goijjé dé eçé. Ei mitin íbat mazé Jamati Islamor torfóttun hoiyé dé Arkanor bacinda Ruáingga musolman ókkol 12 lakor uore 8 bosór foijjonto rifuzi kemot zindigi gorédde ítararé tákibolla zaga diya oddó mace mace racon diya añárar daitto noó, taráre nizor hók wafes loi Arkanot mazé táki faribólla añárattún kucíc gorí za foribóu, eén hoóiyoriyó hoiyé. Endila aró hoiyé dé zodi Bormar hókumotor torfóttun Ruáingga ókkolór hók wafes di Bormar hókumotor torfóttun noloizailé Arkanoré sira Ruáingga ókkolór dec banaibólla kucíc gorí zaiyum, eén hoóiyoriyó hoiyé. Bangladecór toitta asé dé hókumotor zimmadar Dhaktor Muhámmod Yunusor torfóttun Myanmar Arkan State-ot mazé insaniyotor modot foóñsai faribólla, endila bordari elakat mazé cánti boni aibólla, endila United Nation loi miliyóre zaga ekkán banai zaiyum bóli hoiyé dé yiánoré. Endila Bangladecót asé dé zibá BNP torfóttun hoiyé dé endila UN ore zaga didde óito gilé muúmor hálotot zai Bangladecólla bicí lusan ói aáit fare eén hoiyóre ó elan goijjé. Amerikar torfóttun 350 kuthí dholaror loráir malsaman ókkol besibólla improve goijjé Saudi Arobore. E loráir malsamana iínoré Me macór 13 tarikot dó 16 tarikor age Amerikar President Donald Trump Middle East-or sófor gorár age dibou bóliyó hoiyé. Endila aró Saudi Arobor torfóttun Amerikare tel diya agottúnoré bicí baráibou bóli hoói Saudi Arobor Presidentor torfóttun hoiyé. Kacmirer Pehelgamot terrorist ókkolór hámlar fore Indiyar torfóttun Pakistánor armir uore duc di Pakistánot hámla goríyum bóli hoói Indiyar torfóttun toiyari luwat asé dé yiánor zoriya Pakistánor torfóttunó kothin zuab dibou bóli hoói Pakistánor armi Jeneral Asim Munir torfóttun huciyari goijjé. Israiler zalem fors ókkole gelde bosórttun lóti cúru gorí Gazar cádaron manúic ókkolór uore kún hárafi zulúm ókkol gorí házar házar manúic ókkol cóhid gorí tarár górbari yó dóngco gorí felaiyé. Gelde 1 tarík bicíbbar din International Organization Freedom Flotilla Foundationor torfóttun Gazar manúic ókkol háiloi nofaredde yiánolla ekkán zaáñs foóñsai. Ziyánot mazé accíl háiddo, dabai cót endila aró imarjénsi lagedé ziníc fottor ókkol. Ei zaáñs yiánoré Israelor zalem fors ókkolor torfóttun target gorí duwálota drum hámla goijjé buli hoói Al Jazeera midiyar torfóttun hoiyé. Meclota larái bondó gorár fore gelde 18 tarík Marecottún lota abar noya gorí hámla cúru gorí Marecor 2 taríkottún lota Gazat honó emdad ókkol golaito nodedde yiánor zoriya Gazar manúic ókkolottu noháiyoré basi táka foré. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya, onorá biyággunoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.